Hasteni juda juda thaio twi, lama tei pherang rokno sanlaimano twiwi salbrum brumno nukjagwino tongo. Omo hai kheno haino hai kwrak salo nukjago kha, kaham twi tei PYMS ni scheme o tongnairok kaham manyani bagwi Bishalgarh bwkhaksteni Boxanagar RD block bai khopjak Chelikhola Tiprasa lukurok lama kasulaimani. Koktwma manwi thangwi sogwikha Bishalgarh Alongnokni OC Badol Saha tei Bishalgarh bwkhaksteni DCM Dipanita Koloi akosong. Video report, Chumui TV. Hello. Nokni bagwi nok tanwi rwmani gunui chwng abono binono tumna bagwi chwng lama block khlai laio. Tamni nok abo? Sorkarni theke no. Koijona rok maya wngkha? Maya mang kwbangma. Sat asto jona maya. Asto jona maya. Tamni bagwi nokno khe riya borok? Abo borok tamni bagwi riya wngkha, aboni bagwino chwng biduno no tumnani bagwi, biduni thani chwng kok manani bagwi chwng biduno tumna naio. Nokni nok manani hinkhe list rok to tong? Tongo, list tongo, bebak kagoj potro document bebak rwjak. Rwjak. Rwmani pore norok block rogo lala? Blogo thangwi nai khe, thangwi nai mani, blogo thangwi nai mani tanwi rwjak. Tanwi rwjak. Hwnkhe norok tabuk bo bisi nungwi norok o jaga kasulaikha? Chwng o nokni bisi din bagwi chwng kasulaio, chwng bo iko biduno chwng jeske phano tubui biduni thani iko. O ponchayat omo? Omo da Chelikhola ponchayat. Chelikhola ponchayat. Bo lama no kasulaikha mo biyang? Chwng mo ya Bishalgarh theke Sonamura. Sonamura tu. Norok tini o jaga nokni bidi rok phaina phaikhe norok tamo khainai? Chwng bidi je ponchayat phaiyasa chwng oro no achugwi tongnai. Lama kasu tongnai. Nini mung khe? Indra Dan Debbarma. Rupon Das. Rupon Das. Hwnkhe bo sakha je, nong a nok tabuk abo maya hinwi samani pore khe chwng nungwi mana hai hinwi sao. Nungwi mana hai hwnkhe khe je thanai rok, je nungwi thangnai rok, je beneficiary sat jona je list maya, je nok maya wngnai rok, borok sakha na sir chwngno nungwi rwkha. Panchayat secretary proman khaikha, bo proman khaikha, aboni pore bo sao tamo hinwi o block o haini system sara choli tongkha hinwi sao. Hwnkhe sir naidi, o block je choli mano obo nini ayotto de choli, naki oro ki, oro jara abo tongnai rok borok da omono control khlai. Hwnkhe naidi mo haikhe choli tongkha. Tar mane block BDO ni under o kwrwi. Block ni je joto samung khaina tongmani abo baireni borok kuno ekta control khlai tongo, kuno ekta shokti. Aboni bagwi chini omo chwng oroni gram basi wngwi nai, chwng omono strongly condemn khaio, omo hai jate wngya twi, bibhinno jaga o omo hai khe Tripura o choli tongkha na, jate omo hai wngya twi jara manthai tongnai, susto bhabe borok mannani bagwi, tei onnanno bisio bahai khe bili bonton khlaikha abo chwng sai manya.